Maoni ntine chake nde nkhani yathu ikutengera ku Nigeria. Ndi nkhani yoniyo ndi kupanga trend pakali pano zapangika mu June nde yapanga trend kwambiri pakali panopo. Abambo awa ndi content creator apa TikTok, dzina lawo Odogu Asaba, azaka 40 eti amapanga real content pa TikTok. Nde anapanga post video amafunena kuti afuna aphunzitse anthu content creation komanso monetization. Nkunena kuti alisankha anthu 20 oti awaphunzitse ulere. Anayankhula zambirimbiri pamenepo kunena kuti mu content creation muli makobidi, mukadzangoyamba content creation simuzavutikanso ndi kuphunzitsani njira zonse china chilichonse. Kenako msikana uyu dzina lake Favor Agbro anayiona post ija ndi anali interested. Kana anali follower wake, iye amafuna kuphunzira content creation, iye amafuna azipange zikhale za serious. Nde paja ku Nigeria so kuli monetization eti ndi anthu ena samvesesa kuti monetization imayenda bwanji, ndi amafuna adziwe kuti zimayenda bwanji atani atere. Nde Favor anampanga contact Asaba uja kuti nanenso ndofuna ndiphunzire nawo, ndi anamuza usavutike, ukhoza utani ubwere kumene ndi makhala. Enda ata makhala kutali beti pafupifupi 2 hours away ndi komwe kumakhala Favor. Nde Favor ananeneratu chinthu chimodzi kunena kuti by the way panali bambo wina amene amati andiphunzitsa, koma nditasapa ngono kuti ndipite ku nyumba kwake kuti akandiphunzitse, anayamba kuyankhula zosakhala bwino zopusapusa. Nde inesi zinandisangalatsa, ndingofuna kuphunzira content creation, sindikubwerera china chilichonse. Abambo achali aya anthu ena ndi achabechabe, usadandaula, ine sindingakupange chipongwe, ukhoza kubwera. Nde Favor uja ati ananyamuka kupita kudera lomwe umakhala abambo aja. Asaba anakumana nawo ndi ati anamunthu onena kuti akukakumana naye mulumu. Ndi ananena kuti mulumu wayi metsa mungo ndiphunzitsa content creation. Ndi anati tikuyenera kukhala pansi ndikuonese mmene zimatani zimakhalirana kandizi kuyankhula panja pano. Ndi ati anabwerezanso kunena kuti ineyo sindinabwerere zina zilizonse zosadziwika bwino, ndazisunga moyo wanga wonse kufikira panopa. Ndiye chonde ati abambo aja Asaba aja anati usadandaula tiye. Ananyamuka kupita naye mulumu. Atafika mulumu uja anampanga atake, anapeza kuti anamugwiririra nkumuthamangitsa. Nde Favor akuti zinamuwawa kopsa, zinampanga traumatize. Anayenda anabwerera kwawo ati amangolira kwawo, kwanangofikira kwawo za makolo ake zomwe zachitika. Komanso anamuza sister wake kuti andipanga chipongwe kuti kuja ndinapita kukaphunzira content creation kuja. Sono Favor sanapite ku polisi chifukwa mbamboyo Asabayo amadelera, amachita kumuwuza kuti palibe chomwe apolisi angapange, palibe chomwe ungapange. Komanso kuti munthu otchuka ngati amene yoyo, munthu wa ndalama, olo ndipite ku polisi palibe chimene atangatani angapange, basi ndingoyaluka palibe. Zinamuwawa mpaka anayamba kupanga ma videos kumafotokoza zonse zachitika akulira. Kenako anapanga video ina kunena kuti video iyi yomaliza basi, kuti wakhumudwa kwambiri kuti mungandipange chipongwe choncho, ine munandinamiza, munati mungondiphunzitsa content creation eti nkunena kuti iyi video yanga yomaliza basi sindingakhalenso moyo, ndikhala moyo bwanji. Kuti anali traumatized koopsa, ati ndinsikanayo watani Favor wazipha. Nde mmene waziphamo nkhani chanu yakulano kwambiri, so much that ili paliponse ya trenda kwambiri ku Nigeria. Asaba aja agwidwa, nde iwo aja anathamangira kupita kwawo kwa abale ake a Favor aja kwasaka kwapeza. Nde anagwada pasi ndikumachonderera kuti ndikhululukireni, ndikupasani china chilichonse chomwe ndili nacho, ndikhululukireni, ndisamangidwe. Akuopa kumangidwa, nde akufuna kunena kuti awapatse kaya ndalama abale ake ndi makolo ake a Favor kunena kuti nkhani ithe basi isapite ku polisi chanjani. Nkhani yonena kuti ili kale out there. Asabayo umangidwa koma payambaso kutulukira atsikana ena onena kuti nawso anena kuti inenso anandipanga chipongwe, koma zokhazokhazi zoti mwina amaopa kuti palibe amene angawatani angawamvere. Komano panopo pamene nkhani yapanga gain momentum kuti anthu ayamba kuyang'ana kuti munthu wapanga bwanji, mpamene chilichonse chatani chikuoneka ngati chasintha. Zomvetsa chisoni eti mtsikana amangofuna kuphunzira content creation. Of course ndi chinthu choopsa kwambiri kuchita trust munthu osamudziwa. Anthu ena ulo anene kuti anenetse kuti ndine wabwino ngati munthu sukumudziwa. Koma mmene ndiye nkhani yomvetsa chisoni yachitika ku Nigeria. Zikomo kwambiri.